Molweni namkelekile nonke kwezi Chisebe Entertainment guys, ndiyokwenza intloko. But before I step up bendifuna ukuthi guys maske sithetheni ngento eyenziwa nguMakhumalo guys. uMakhumalo uyandistressa because ebesiza kakuhle, abantu bebeqala ukuwarm up towards yena once again. uMakhumalo is one wife who has been called names into yoba pick me, yonke into etsho ngutata uMosamseleko iyayenza. Abantu baqala to warm up towards her, especially for the last episode whereby ke uye wabonisa utata uMosamseleko into kokubana no bhuti awukwazi kaloku wena ukuthi wenza umcimbi walapha kweli khaya lethu and then usigxothe just because ufuna into kokubana makube khona umakhwela. Funeke uyenze ngendlela, yonke into funeka usihlalise phansi usimemela ntoni, usimemela umcimbi kamakhwela. So dibanisa imicimbi because nathi zange sidityanise nemicimbi, saza nje kakuhle ngesihle kwaMseleko, you understand. So abantu they really were warming up towards her, besithi wow, uMakhumalo is starting to show the true colors into kokubana naye does not stand for this fifth wife situation eyenzakalayo njengangoku, you understand. Uyimoshile ke kwi-last episode ke sana, siyambona nanko ke uhleli noMangwabe, they are having lunch. And before I continue guys, I just want to say, andikaze, you can correct me if I'm wrong, andikaze ndive uMayeni ehleli phansi noMacele edingida either uMangwabe okanye uMakhumalo. What I've noticed is that uMayeni akavani kakhulu with the last two wives, but one thing endinotisile again is that uyamhlonipha kakhulu uMacele, and whenever ehleli noMacele bethetha izinto andikaze ndimve not even once uMayeni ethetha ngabanye abantu, rather uye athethe ngengxaki zakwakhe. If akathethi ngompumelelo uye athethe about ke ihusband yakhe ehleba kuMacele. So another thing that I think abantu bayalibala is the fact that number one, uMacele akasebenzi. uMacele imali xa ikhupha ayizusinda ngendlela isinde ngakhona kuMayeni, you understand. I do understand that uMangwabe naye unabantwana ababini, but uMayeni, I must say, she has a lot on her plate. Not only does she have kids, but unabazukulu guys. Uyazala la mpumelelo ndini, uyazala umpumelelo and akayekanga. It's not like uzoyeka anytime soon. So nami ndiyendaphoxeka kakhulu xa ndibona ke uMakhumalo ehlekisa ngalo situation into kokubana uMayeni did not want to chip out for ilantika hospital bill katata uMosamseleko. Meanwhile uMacele ngoku wayisixelela thina waye waqhuma all the wives, I understand, all the wives waye wabaqhuma, wenze ngathi wonke umuntu wenze ntoni, did chip out money for utata uMosamseleko's hospital bill. But here is uMakhumalo ezohlekisa ke ngobani, ezohlekisa ngoMayeni. And njengokuba nje besamambela kakuhle izinto once again ke I think le episode and le scene lena yiyo that took ke uMakhumalo 10 steps back when it comes to viewers ke into bazimhloniphe zimthande and nje zisoloko zingecala lakhe ke uMakheman. Ke nifunde ke i-comments ezimbalwa so that guys sizovala. Oyi-one ke uthi i-hairline iyoze ifike endlebeni iqedwa ukuhleba. Another one is saying they reviving their friendship uze athi my friend ayi uThobile unesicefe akayeke umbhemi wethu. Kukhona ke oye waveza this on YouTube. Let me just go read it. Uthi ke every chance they get bazitika ngoMayeni, and wes abakuveze okuright ngoMayeni wagcina kokile, but uThobile didn't mention that. uMayeni masebe pendula and uMayeni uma uMayeni sebeba pendula kuzothiwa ukhohlakele unomona blah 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 blah. And the last one ke uthi ke promoted former side chicks who are wives now acting like they are more than relevant. They know the space uMayeni has in Musa's heart. It goes way back to when they were born because they are just kids, okay? So that is how ke abantu felt about Tilesini.
kaMakhomalo noma ngabe you guys. Anyways, your thoughts, engage down on the comments and zonibona on the next one. Bye.